Pini kelangdamji alangsun lake Koilamati Samelangso Waterfall. To chalo langdamnang. Hello guys, welcome to my YouTube channel, Dampeng Arleng Chungkreng Terang. Non nelitum dambom lake Samelangso alangsun. Lasi vangvepin lang, pini first time lo. Vangji puke kachingkrin arji dingpiklo sitame nangle thekthe. Kachingkrin arleng chok longle pu ason thaksi, aphrang pen chepathik ke. Ko-an lo nelo sitame vang thekthe, bonta pini adap apor malomso jirpo atum pen chingvai soisoi. Amatsi pini abang nangleng rup jo. Amat pini abangke finally alangsun theklong chitpo, tame non abangke theklong lang, dambom lang sitame theklong dapprangpo. Neli theklong along nanglitum kadokave ta theklongpo. Atovar abangke lasonsi dambom nangpo, thengpi, chek, lason arumsi la asapso tovar do, lasonsi dambom nangpo. Sitame thang kasiksak ta ave, langsun lahai kelang atovar ke hoilo, lasonlo. Nahok alangsun along sitame. Lasi lapusonsi dambom, dambom nangpo. Kadokave ta nanglangdunnon, dambom lonang. Labangso alangroiso, kopi alangroiso ne jo, alangroiso amen chini. Kopi alangroi lo, laso alangroi ho. Chini bodi nang ta. Anti vang chenglang ho. Tame chini. Moje bro, vang tame kadokave ta nangjuine dei. Kejui lang arampik. Oi, ko-an helo lang, Jibon? Ko-an helo lang? Helo hoi lang di. Non 1 kilometer, bapre. Bhai. Ajat ason ta chepaduk nai komarni. Chepaduk de pulote ajat ason ta chunche, lason thakthaksi. Kelangji jongsi ning hang pulo tangte, helo sitame, inglong sitame, arleng sitame dam nangji, chepaduk nangji, ansi theklongji lapen chunji. Chek arum loksi lutpon nang jirpo lapen jirpi atum jo. Langme-un ta. Rasta abang bonai thu lama jo ingramre. Kelangji ning hang atum nanglang tame dak entry fee ta ave. Thangta ave akejoi pen. Nangtum la gari jangthu chethai non. Lapen ke kecho kejun jongsi dak chojunji pulote kecho kejunji aphan nangtum ahormu ahortar chivan non. Dak choklo, entry fee ave, thang ave kejoi. Theng sitame nangtum, theng sitame nanglitum chivan nangne, dak theng ta do jo. Athe habit mati diyo. Kaipho atheng do, thengpi atheng do. Ha, jirpo group atum hala henlo. Prang dam loklo, ne henlo phisi. Puke parlongle thonde. Damlongle puke. Dekho, dekho. Damlongle puke. Idhar jana hai. Finally, alangsun kelelo. Sa la langset kevang do apot. Lang charnim, sobisa la pini thuke. Kaita kelang atum chibin me, don marli atum. Nanglitum tame, nanglang tame, adim lake Nilip, Chokihola, Koilamati, Samelangso Waterfall. Woo! Kelang ve. Acha. Non cinematic nangpaklangpo dei. Cinematic le labangso langsun lang nang, cinematic. Okay, mukak ta do, mukak, mukak. Non cinematic a-video lang nang, nangpaklang ponpo.